Na ako'y salad. Tapos puros na utan akong kaon ay puros utan. Ano na siya kiniang sana broccoli og cauliflower og sana kiniang patatas. Dayon nga dayon ko salad. Akong salad kay ang salad nga pipino ra ug kuan kamatis galing sa garden. Di ba? So pag abot sa balay dito nagtulog.